Malázia. Ita ko'alia ho sira oinsá ita foka took ba setór balun ne'ebé maka ita-nia rai presiza para atu halo investimentu privadu. Hato'o ba sira katak ami-nia kapasidade setór privadu nasionál nune'e, nune'e. Atu servisu hamutuk. Servisu hamutuk atu saida? Atu realiza eventu ida ema bolu naran, ami hasai tópiku ida business matching. Atu halo sira hamutuk. Ita-nia setór privadu nasionál ho investidór estranjeiru, liuliu iha Malázia, sira mak sei fó lista ida-ne'e, sei konvida ema sira-ne'e. Iha ne'ebá, ita halo round table discussion. Iha ne'ebá bele mosu, engage ita-nia setór privadu nasionál ho investidór potensiál sira, para halo took buat ruma. Ha'u hanoin kondisoens sira-ne'e, meius sira ami koko atu kria através de estabelese parseria ho entidade sira internasionais. Ho fali ESG Singapore, Enterprise Singapore. Enterprise Singapore mós, sira entidade governu ida-ne'e ne'e, sira servisu atu haree sira-nia kapasidade setór privadu nasionál atu halo investimentu rai-liur. Ida-ne'e mós ita bá hasoru, ita haree, ita mós bele hatene katak investór ne'e real duni ka lae. Ida-ne'e mós apoiu ami. Por ezemplu, investidór ida mai husi nasaun Singapura, mai halo investimentu Timor-Leste. Ita fasilita, mai halo investimentu Timor-Leste. Ita fasilita, ita haree nia kapitál, nusá, ita bele iha halo konfirmasaun ESG Enterprise Singapura. Ha'u hanoin ida-ne'e meius ami koko, ami servisu sira tuir mandatu lei, lei haruka, nune'e ami hala'o ami-nia servisus ba iha, responde ba iha parseria estratéjika ninian. I ha'u hanoin ida-ne'e, iha parseria estratéjika ne'e mós ita fasilita mós ba business mission, sira-nia misaun bisnis sira mai iha ne'e, ita fasilita, hanesan Austrália, ita la'o ona, iha tinan hira liubá. Ha'u hanoin, iha parte de komunikasaun estratéjika ne'e, Trade Invest mós esforsu atu aumenta vizibilidade no kredibilidade iha nivel globál. Next. Ha'u hanoin laiha ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u bele partilla, ikus, ha'u hanoin hotu ona, ikus ona. Maluk sira hotu, ha'u hanoin aprezentasaun ha'u-nian mak ida, ha'u bele hato'o ida-ne'e, investimentu no esportasaun, la'ós de'it responsabilidade governu ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e presiza kolaborasaun entre governu, setór privadu, universidade, ita hotu-hotu. Ha'u hanoin ita hotu-hotu nia esforsu hodi bele atinje servisus, atrai investidores, iha ne'ebá mosu estabilidade, mosu buat hotu-hotu iha ne'ebá, kompostu iha ne'ebá. Ne'ebé esforsus ne'ebé mak ami halo, hanesan ohin ha'u aprezenta, mais ou menus ida-ne'e maka ita koko, reprezenta setór públiku, kria kondisoens sira hanesan ne'e. Ne'e ami atu hatete mós ne'e katak Trade Invest, nombre Trade Invest, hanesan diretór ezekutivu, ita kontinua kometidu atu promove ambiente investimentu ne'ebé maka transparente, presizivel, no favoravel ba dezenvolvimentu ekonomia sustentável. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, i obrigadu. Di'ak. Maluk sira, ne'e mak aprezentasaun husi ita-nia diretór ezekutivu Trade Invest. Ha'u hanoin katak ita-boot sira iha fatin ida-ne'e halo ona notas atu bele halo perguntas. Antes ha'u fó tempu ba ita-boot sira, perguntas sira ne'ebé ke ha'u hakarak husu ba señór diretór, maka ita haree katak ita-nia investimentu ne'ebé estranjeiru sira investe iha Timor, i sai hanesan preokupasaun balun husi ita-nia sosiedade sira, liuliu sosiedade joven sira ne'ebé ke sira, ho númeru ita maioria joven sira ne'ebé ke konsidera hanesan dezempregu. I saida maka akontese maka ita haree katak iha fatin-fatin, por ezemplu, hanesan konstrusaun sivíl, Maioria ema estranjeiru sira mak sai hanesan servisu-na'in. I Timor, karik iha área téknika espesializada, karik Timor bele sikat leet iha ida rua de'it. I ha'u hakarak husu, mais iha rekizitus ruma ne'ebé ke investidór sira atu mai investe, atu bele fó oportunidade ba timoroan sira ne'ebé ke bele tama iha sira-nia empreza ne'e, atu sai hanesan oportunidade ba timoroan hodi aprende inovasaun husi ema estranjeiru sira, sira aplika, karik sira mai atu implementa sira-nia empreza sira ne'ebé ke adapta ba inovasaun, sira bele mós aprende. Karik iha situasaun sira hanesan ne'e, Trading Invest hasoru iha terrenu? Di'ak. Obrigadu. Ha'u hanoin kona-ba pergunta ida-ne'e, média hira-ne'e kuaze bá ami-nia fatin entrevista husu mak pergunta ida-ne'e. Kuaze hotu-hotu, husi kedas 2017 mak husu mak ida-ne'e hela de'it. Sin. Ha'u hanoin ha'u responde barak de'it. Ita hatene katak Timor-Leste ita adota merkadu livre. Ita la fó limitasaun ba sé de'it atu mai halo investimentu iha ita-nia rai. Normalmente sira mai, sira la liuhusi ami, sira tenke bá rejistu iha SERVE, SERVE.ip, mas sei fasilita sira atu emite lisensa ba sira hodi halo negósiu iha ita-nia rai. Iha ne'ebá ne'e kontrola husi SERVE.ip. Maibé ami, hanesan ohin ha'u esplika naruk tebetebes, ami-nia papél tuir mandatu lei ne'e atu enkoraja investidór nasionál, estranjeiru, atu investe ho kapitál ne'ebé mak hanesan ami iha lei tuir investimentu privadu, ita fó kapitál mínimu ba investidór nasionál atu hetan deklarasaun benefísius ou akordu espesiál investimentu, ho kapitál mínimu 50 mil, ba ita-nia setór privadu nasionál. Mínimu 50 mil, ne'e mak sira bele aplika. Ba investidór estranjeiru, mínimu 500 mil dólares. Ba joint venture, ho kapitál investimentu 250 mil dólares amerikanu. Entaun, ami-nia servisu atu atrai, atu enkoraja ita-nia setór privadu atu halo investimentu. Hanesan ita fó ezemplu konkretu, ezemplu konkretu. Fresca, Gota, sira kria ona empregu ne'e, ne'e? Sira kria ona empregu. Agora, fó ezemplu fali estranjeiru. Fó ezemplu Marina Square. Ita-boot sira haree Lecidere ne'ebá, komesa hahú ona. Agora konstrusaun la'o hela. Sira investe iha setór turizmu, ne'e? Sin. Ida-ne'e mós rezulta husi ita halo atividade ida, ohin ha'u haluha tiha sita ida-ne'e. Ita hala'o atividade Business Forum de Singapura. Entaun, sira rona, sira hatene ida-ne'e, sira mai. Sira mai, sira aplika, sira investe 50 milhões, o Marina Square, ne'ebé mak lokaliza 50 milhões. Agora la'o ona. Ida-ne'ebá mós, ita-boot sira haree katak ne'e bele kria empregu ka lae. Investimentu la'o ona sira. Klaru ke kria empregu ne'e, ne'e. Sin, sin. Sumesi. Mezmu ke sira iha prosesu hela. Mas sira lori ona timoroan ba tuir treinamentu iha Japaun, iha Filipina. Ha'u hanoin ida-ne'e, mas, sin, fó nafatin, fó oportunidade ba ita timoroan hodi bele partisipa. I transfer mós skill ba ita-nia ema. Sin. Ho investimentu sira boot hanesan ne'e. Agora, kona-ba atu dehan estranjeiru dominante ne'e, ita-nia setór privadu sira, ha'u hanoin setór privadu mós esforsu maka'as hela. Negósiu sira-ne'e, ne'ebé mak la'o, ha'u mós nota katak sin, klaru ke, mas ita labele kontrola ida-ne'e. Tanba ita adota merkadu livre. A não ser que ita, ha'u hanoin ida-ne'e mais entidades kompetente ninia mak bele responde ida-ne'e. Mas ha'u-nia parte, mak ha'u hanoin ida-ne'e. Sin, hanesan, atu konfirma de'it, hanesan ohin, iha servisu balun ne'ebé ke Trade Invest halo kona-ba negosiasaun investimentu. Karik investimentu, investidór sira estranjeiru sira iha perguntas ka lae ba ita katak, mais ou menus, ami hakarak ba halo investimentu iha ne'ebá, ita-boot sira iha ema tékniku espesializadu ne'ebé ke ami presiza emprega ba ita-boot sira, mais ou menus iha númeru hira? Sira husu kona-ba rekursus umanus para ita bele sira oferese ba sira, fó empregu ba sira. Sin, klaru, normál hanesan ne'e. Sin. Sira às vezes ke sira rekizitus aas liu. Tanba ne'e maka ita fó ida, ohin ha'u temi katak ita fó izensaun ba visa cinco pessoas ne'e, ne'e ita fó de'it ba sira ne'ebé maka iha level ida, nivel aas ka lae, Oke. Manajeriál ba leten. Ita fó de'it cinco visa be free ba sira ne'e. tuir lei investimentu privadu. Fó ba sira, objetivu saida, para atu bele transfer skill ba ita-nia timoroan sira. Timoroan sira. I normalmente sira sempre rekruta, sempre envolve Timor. Ita haree Heineken, ha'u hanoin Heineken, timoroan barak. Sin, sin. Servisu iha ne'ebá, fó kampu traballu boot mós ba ita-nia maluk timoroan. Sira partisipa iha ne'ebá, ho mós nivel manager ne'e, ha'u hanoin Timor preenxe, timoroan preenxe. I ita presiza atu investimentu barak tan. Di'ak, kolega sira iha perguntas? Oke, maun Rafi. Oke, di'ak, ha'u-nia naran kompletu Rafael Ximenes de Assis Belo, koordenadór Nasionál Sentru Formasaun no Kontrolu Kualidade Ajénsia Notisioza Timor-Leste ninian. Bazeia ba esplikasaun sira ne'ebé mak ohin, uluk nanain ha'u apresia tanba hetan informasaun pertinente, la'ós de'it ami audiénsia ne'e, maibé mós ba ita-nia públiku iha liur ne'ebá. Iha ne'e ha'u bazeia ba esplikasaun sira ne'ebé mak ohin iha, ha'u hakarak destaka ka aprezenta pergunta xave prinsipál tolu. Ida maka ohin diretór rasik mós esplika katak Timor-Leste iha poténsia ba iha investimentu hanesan agrikultura, peska, pekuária no inklui mineira no área sira seluk tan. Maibé durante ita observa katak investidór sira kuaze menus atu investe iha ita-nia rain. Problema ne'e iha lei investimentu ka prosedimentu tékniku legál sira seluk, karik bele aprofunda, bele esplika tan ida-ne'e. Segundu fila fali maka ohin bazeia mós ba esplikasaun katak Trade Invest rasik mós ka halo parseria ka téknika ho ka halo peskiza konjunta hamutuk ho estabelesimentu ensinu superiór sira, inkluzivamente UNTL rasik, i identifika poténsia agrikultura iha munisípiu, por ezemplu, iha Likisá Tanzania, depois iha Manatuto, iha mós fatin sira seluk iha territóriu. Maibé ita nota katak iha ita-nia rain, kuaze produtu ne'ebé mak loloos ita bele konverte ba iha merkadu, por ezemplu, Delos, ita esporta barak liuhusi rai-liur, enkuantu ita iha produtu ne'ebé mak ita bele kompila. Problema ne'e iha ne'ebé, karik ita bele justifika kle'an liután. I última pergunta, iha ne'e katak ohin loron ita-nia ko'alia kona-ba investimentu, ita-nia setór privadu mós halo hela esforsu lubuk ida. Mezmu nune'e, sira mós enfrenta dezafiu, tantu tékniku, polítiku, nune'e mós legál. Iha ne'e ha'u hakarak akresenta ezemplu balu maka problema ba sertifikasaun produtu, seluk tan fila fali maka teste laboratóriu ba ita-nia produtu sira-ne'e mak ita atu esporta ba rai-liur. Tanba Trade Invest rasik mós harohan halo engagement ho ita-nia parseiru sira iha rai-liur, liuliu ba oportunidade ka poténsia merkadu. Entaun, baze ba dezafiu sira-ne'e mak ohin diretór rasik esplika katak rekizitu barak ne'ebé mak kuaze ita la preenxe, por ezemplu, iha Austrália, inklui mós nasaun sira seluk tan. Entaun, baze ba esperiénsia ka realidade ida-ne'e, esforsu ka asaun tékniku no estratéjiku saida maka Trade Invest rasik halo ona durante ne'e no kontinua halo sai hanesan vizaun estratéjiku ida atu bele hadi'a, por ezemplu, hanesan hamutuk ho IQTL, ne'ebé maka tau matan liu ba iha kontrolu kualidade, karik mós ita-nia kuarentena, inklui mós Ministériu Saúde, no mós seluk tan. Obrigadu. Karik ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta provizoriamente. Obrigadu. Di'ak, kolega sira, ita fó tempu ba señór diretór atu hatán tiha ona perguntas tuir fali mai. Sin, perguntas primeiru maka programa prioridade ne'ebé ke sira governu fó mak hanesan ohin agrikultura, turizmu, peskas, sira-ne'e maibé investidór sira ne'ebé ke mai investe, barak liu la iha área ida ne'ebé ke governu tau prioridade. Oinsá maka parte Trade Invest bele mós fó prioridade ba iha kestaun sira hanesan ida-ne'e. Ya, kona-ba ida-ne'e, ha'u hanoin setór prioridade sira-ne'e, ha'u hanoin ita-nia setór privadu halo hela investimentu ba ida-ne'e. Ita-nia setór privadu halo hela investimentu ba ida-ne'e, hanesan pekuária, ha'u fó ezemplu ida, di'ak tebes timoroan ida, Prime Timor, nia halo investimentu suai ne'ebá, hakiak karau, ha'u hanoin iha investimentu sira hanesan ne'e, maibé só ke investidór estranjeiru maka menus uitoan ba ida-ne'e. Tanba problema, ha'u bele onestu katak problema rai. Atu asesu ba rai. Ida-ne'e hanesan isu ida, isu públiku ida, ne'e hotu-hotu akompaña hela katak atu asesu ba rai Estadu, ou rai Estadu maibé ne'ebá iha okupa ho, ha'u hanoin rai mós sai dezafiu ida. I desizaun ba investidór nia atu mai halo investimentu. Klaru ke nia hatete. Nia halo kalkulasaun ona. Ona bele dehan katak eletrisidade. Eletrisidade, kustu eletrisidade ne'ebé maka ita bele dehan katak kustu boot. I maibé ita iha investidór estranjeiru ne'ebé mak koko atu mai solusiona ida-ne'e. Entaun ita-boot sira karik akompaña, Itochu, ne'e mós empreza husi Japaun. Sira halo investimentu iha nafatin iha Laleia ne'ebá. Ita bele responde ita-nia dezafiu sira-ne'e. Sira fó ho presu ne'ebé maka, ha'u hanoin presu ne'ebé maka razoavel ba ita-nia EDTL. Ha'u hanoin ida-ne'e maka mais ou menus ha'u bele responde. Sin, pergunta segundu mak hanesan ohin señór diretór mensiona kona-ba servisu hamutuk ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ba iha área peskiza ba área agrikultura. Ne'ebé ke hatudu katak poténsia Timor-Leste iha poténsia agrikultura hanesan ohin mensiona. Maibé produtu importasaun kontinua domina, ne'e mais ou menus esforsu ne'ebé ke Trade Invest presiza halo para atu bele enkoraja ita-nia produtór nasionál sira atu bele hasa'e sira-nia produsaun. Ya. Bem, di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin ita-nia importasaun, esportasaun, klaru, ita-nia importasaun aas tebes. Ita koko oinsá atu estimula ho mekanizmu, métodu ne'ebé mak ita koko tentativa, liuhusi mandatu lei, lei esportasaun, ne'e. Ita koko apoiu sira, maibé ita nafatin hetan dezafius, ne'e. Ita-nia importasaun aas. Agora, se ita ko'alia kona-ba esportasaun, ita-nia kapasidade lai. Hanesan ohin ha'u temi, ACL halo esportasaun, ne'e, kamiñu. Ita halo de'it esportasaun ho 10 toneladas dala ida, dala rua. Ida-ne'e, ita-nia kapasidade ne'ebé ki'ik tebetebes. Maibé ita manán ho valór ita-nia be orgániku ne'e. Sin. Agora, se ita ko'alia kona-ba esportasaun, ita kada esporta dala ida mak 10 toneladas. Indonézia bele to'o 1000 toneladas. Problema iha ita-nia kuantidade. Ita illa ki'ikoan ida, jeografikamente, Timor-Leste illa ki'ik ida, ne'e ka lae? Ha'u hanoin barak ita uza ba internal use de'it, uzu de'it. I sira ne'ebé mai valór, hanesan ohin ha'u temi ona ba katak maek, kamii, mina nuu virjen, ita-nia mina nuu ne'e duni. Produtu sira-ne'e mak ho nia valór aas. Valór aas tanba kualidade. Mas em termos de kuantidade, ne'e mós sai dezafiu mós. Ita atu estimula ita-nia, deskulpa, ita-nia esportasaun. I ita mós hahú ona substitui ona importasaun. Liuhusi saida? Gota, ne'e ka lae? Gota, Fresca, Leste Water. Ida-ne'e hatudu katak sá. Ita investimentu sira hanesan ne'e, koko para substitui. Substitui importasaun. Kompetisaun di'ak ona, ona iha polítika, ona ita-boot sira sei husu mós ida-ne'e kona-ba zero plástiku, buat sira-ne'e, mas sin, klaru ke ida dezafiu sira-ne'e mak ita hasoru hela. Ita bele dehan katak ita-nia setór privadu nasionál mós hahú investe ona atu substitui commodities balu, produtus balu. Sin. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ita la'o hela. Di'ak, perguntas terseiru mak kona-ba be sertifikasaun produtu ba esportasaun. I Timor-Leste hasoru mós dezafiu sira hanesan ne'e. Oinsá servisu interministeriál ne'ebé ke Trade Invest halo? Di'ak. Ha'u hanoin ohin ha'u iha slide balun ha'u sita iha ne'ebá, kona-ba ita servisu ho entidades relevantes sira. Hanesan ohin ha'u dehan katak ami iha lista, sira ne'ebé mak mai hamahon an iha Trade Invest, ami iha lista por volta 94. Sira ne'ebé maka halo esportasaun ou sira ne'ebé mak poténsia atu halo esportasaun. Dala barak ami rona husi sira dezafiu, sira-nia problema, sira-nia barreira ne'ebé maka limita sira atu halo sira atividade. Entaun ita servisu hamutuk ho entidades relevantes. Ne'e maka hanesan ohin ha'u temi katak ami programa ka, programa semináriu advokasia ne'e. Ami organiza iha ne'ebá. Iha ne'ebá, setór privadu, Trade Invest maka hanesan host. Ami hatene katak problema ne'e karantina, ami bolu karantina. Alfándega, Ministériu Komérsiu Indústria. Ita halo aprezentasaun, kada ami ida-idak nia papél. Depois, ita halo diskusaun iha ne'ebá. Entaun ba setór privadu sira kuaze sira reklama. Reklama entaun ita buka solusaun. Nia follow up ne'e tenke iha. Ami mós servisu ida-ne'e la'ós semináriu hotu-hotu ona. Semináriu hotu ami koko follow up. Tan follow up ho entidade sira. Katak iha ona mudansa ka lae, bele solusaun iha ka lae. I ami mós iha papél ida advokasia. Ida-ne'e mak ami tau naran semináriu advokasia. I ami sempre ho meius advokasia ida-ne'e, para nune'e bele buka dalan solusaun ba ita-nia setór privadu sira. Sin, señór diretór, kestaun hanesan ohin señór konsege temi, ha'u hakarak bele konfirma, atu bele señór diretór bele esplika klaru liu kona-ba taxa ba plástiku ne'e. Ne'ebé ke ita-nia empreza lokál sira, doméstiku sira, preokupa loos kona-ba taxa plástiku 30%, enkuantu importasaun 2,5% de'it. Sira sente hanesan, sira konsidera hanesan governu ladún fó, ladún fó be sira responsabilidade, hanesan fó atensaun ba preokupasaun ne'ebé ke sira hasoru, i depois i lei ne'e iha kontradisaun entre lei ambiente no mós lei be investimentu privadu ne'e. Ya. Esforsu ne'ebé ke Trade Invest halo ona para atu bele, ou liuhusi prosesu insentivu taxa ba ita-nia empreza nasionál sira karik bele liuhusi ida-ne'e. Di'ak. Ha'u hanoin, taxa zero plástiku, taxa zero plástiku ne'e, ha'u hanoin iha, se ha'u la sala, ha'u akompaña, ha'u mós servisu Trade Invest tinan naruk. Ha'u akompaña iha governu anteriór, se la sala. Prodús lei ida, polítika zero plástiku. Entaun, fó taxa ne'ebé maka, taxa boot, 30%. I ne'ebé kuandu aplika, ami-nia kliente sira mai reklama kedas mai ami. La'ós seluk. Ita-nia setór privadu sira. Gota, por ezemplu. Fresca, Leste Water, Gota. Sira reklama ida-ne'e. Mas agora, kona-ba lei, ma lei ida-ne'e, ne'e fora de ami-nia kompeténsias, ne'e? Mas ami koko tenta oinsá fó advokasia, halo advokasia. Mas agora daudaun, governu ida, nonu governu konstitusionál, tuir ami akompaña, Trade Invest akompaña, através de Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómikus, ami-nia tutela, agora prepara hela atu haree asuntu ida-ne'e, buka solusaun para atu halo alterasaun ba lei. Ida-ne'e informasaun ne'ebé maka ami konsume, mas espera katak bele lalais. Di'ak, kolega sira seluk iha perguntas? Di'ak, bondia ba ita hotu, ha'u naran Cidália, ha'u husi Media Tatoli, ha'u iha pergunta tolu de'it. Primeiru, oinsá ho Trade Invest nia akompañamentu ba konstrusaun edifísiu Dili Financial Business Center? Antes ne'e parak kleur tiha ona, maibé iha, se la sala, iha fulan hirak ne'e komesa Ensul nian, kompañia Ensul ne'ebé, se la sala, besik ne'e. Ida-ne'e parak kleur tiha, depois de ida-ne'e mak la'o fila fali. Aleinde ne'e mós prosesu konstrusaun Timor Marina Square ne'e karik, ninia estimasaun ne'e bainhira mak remata, tanba daudaun ninia progresu la'o hela. I aleinde ne'e mós, nu'udar entidade ne'ebé akompaña ba investimentu privadu, oinsá Trade Invest nia haree ba Pelican Paradise ne'ebé daudaun ne'e governu deside atu sai ona, maibé to'o agora sira nafatin mantein hela iha ne'ebá. Ida-ne'e de'it. Obrigada barak. Bele hatán kedas. Di'ak, ha'u hanoin ha'u responde tuir saida mak ha'u bele ko'alia. Sin, sin. Ha'u hanesan ita hatene, ha'u foin, antes ne'e ha'u hanesan adjuntu, ha'u foin asume hanesan diretór ezekutivu, foin fulan ida liu. Seidauk to'o fulan ida tan. Olha, kona-ba prosesu sira-ne'e, sin, klaru ke iha impedimentu hela. Husi Ensul nian, tantu Pelican Paradise. Ha'u responde uluk mak kona-ba Marina Square. Ita ko'alia tiha buat ne'ebé mak di'ak tiha lai, ita bá fali buat ne'ebé mak. Marina Square ne'e, agora daudaun sira la'o hela. Sira la'o hela, ita haree konstrusaun ne'e, progresu ne'e to'o la'o tan, la sira. I sira estimasaun ne'e, bele iha antes de 2029 ne'e, sira bele finaliza. Tanba sira mós hakarak atu atinje atu responde ba iha ita sei host ba ASEAN nian iha 2029. Kona-ba Ensul ho Pelikan, ha'u hanoin públiku ita akompaña hela. Ensul ho nia problema uitoan ho nia reserva kapitál. Mai fali Pelikan mós hanesan hotu. Ha'u labele ko'alia barak ida-ne'e. Maibé ida-ne'e governu maka momentu, governu maka responsabilidade polítika, responsabilidade ne'e. Boot, ko'alia sai ona, katak ha'u hanoin ida-ne'e de'it, ha'u labele ko'alia barak. Di'ak. Kolega sira seluk, di'ak. Di'ak, ha'u-nia naran Joela Inês, ha'u husi Diresaun Nasionál Estatístika Peskiza Turizmu nian. Diretór karik bele esplika uitoan kona-ba ohin ita-boot, iha ne'e ha'u sita katak ita-boot ohin esplika kona-ba ita menus husi kuantidade. Maibé ita agradese tanba ita nia kualidade sasán be ita iha ne'e nia kualidade di'ak. Karik ita-boot bele esplika uitoan kona-ba, tanba hosi ita-boot sira-nia vizaun, mizaun katak kona-ba investimentu ne'ebé maka husi ne'e ba rai-liur, entaun buat, produtu ne'ebé maka ita investe ba ne'e, ita hatene katak mai hosi baze, hosi ita-nia komunidade sira prepara buat sira-ne'e. Entaun iha ne'e ita-boot dehan nia kuantidade menus, maibé nia kualidade kapás. Entaun, karik ita-boot bele esplika took ita-boot sira iha solusaun ruma kona-ba iha nia kuantidade ne'e ka lae. Ne'e para ita bele mós, ita kompara ho rai-liur, ita karik la to'o iha ne'ebá mós, pelumenus ita bele hasa'e kada ita impor ba rai-liur nian. Karik ita-boot bele fó took ita-boot nia esplikasaun husi ita-boot sira-nia servisu husi ida kuantidade menus nian. Obrigada. Bele. Ha'u hanoin ohin ha'u ko'alia kona-ba ita liga ba agrikultura ne'e, produtu agrikultura. Klaru ke ida-ne'e sai hanesan ita-nia isu ida, ita ho kuantidade ne'ebé mak ki'ik. Ida-ne'e, ha'u hanoin Ministériu Agrikultura, ami iha, ohin ha'u temi ona, ami iha koordenasaun. Sira ho parseiru dezenvolvimentu balun mós tau matan ba ida-ne'e, fó apoiu mós ba ida-ne'e. Ita-nia problema ida kona-ba kuantidade produsaun. Ha'u hanoin ida-ne'e, Ministériu Agrikultura mós buka solusaun ba ida-ne'e, polítika sira-nian. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u bele. Di'ak. Kolega sira seluk iha pergunta, só mana Digna. Sin, bondia, diretór. Depois, mana. Ha'u-nia naran Digna, husi Ajénsia Notisioza Tatoli. I pergunta ida iha ne'e, durante akompaña investidór sira ba promosaun investimentu, dezafiu saida de'it mak Trade Invest no investidór sira enfrenta, no karik iha rekomendasaun ba iha governu? Rekomendasaun kona-ba, ok. Dezafiu sira ne'ebé ke Trade Invest sira hasoru durante ne'e, karik rekomendasaun seluk ne'ebé ke ita-boot sira rekomenda ba governu atu bele toma atensaun ba dezafiu sira ne'ebé ke ita-boot sira identifika. Mak ne'e de'it, ne'e? Di'ak, di'ak. Di'ak, ha'u hanoin dezafiu sira ne'ebé mak ami enfrenta ne'e, bele dehan katak koordenasaun. Koordenasaun ho entidade sira, entidade sira. Ha'u brani ko'alia ida-ne'e tanba iha estadu ida-ne'e ne'e, ita tenke sei bá para atu servisu, ne'e? Estadu ida-ne'e ita servisu, ita atu aselera prosesu sira-ne'e, ita tenke iha vontade ida. Dezafius mak ne'e, ami koordenasaun, ne'e la'ós Trade Invest, ha'u hanoin entidade hotu-hotu Timor laran ne'e mós, ha'u hanoin sita mós ida-ne'e karik. Koordenasaun i ha'u hanoin karik governu, liuhusi ministériu sira, bele reforsa liután instituisaun, liuliu IP sira, atu bele presta sira-nia servisu di'ak liután, halo koordenasaun ho entidade sira di'ak, ho lais, transparénsia, ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u-nia rekomendasaun. Di'ak, kolega sira, ita hela falta ema ida ba perguntas ida ikus, husi kolega sira, karik maun bele halo perguntas. Di'ak, bondia ba diretór Trade Invest. Iha tinan rua tolu ba kotuk, ha'u mós husi diresaun naran empreendimentus, ha'u akompaña Trade Invest kona-ba monitorizasaun dadus emprezáriu. Hala'o sira durante ne'e iha Dili laran. Oinsá kona-ba husi parte Trade Invest haree liu ba dadus emprezáriu, hanesan agora daudaun ha'u-nia pozisaun hanesan xefe departamentu de peskiza. Durante ami halo peskiza iha Dili laran, kuaze iha munisípiu tomak, ita-nia emprezáriu balu, ami halo monitorizasaun ba sira-nia dadus. Parte iha emprezáriu balu sira-nia lisensiamentu hanesan ohin diretór temi kona-ba lisensiamentu, parte husi IP, EP ne'ebé mak atu fornese lisensa ba sira. De vez em quando, ha'u tuir, ha'u akompaña iha terrenu, bele-bele iha sai hanesan fatór tenke hadi'a tanba rekizitu husi parte lisensiamentu IP, EP balu bele prejudika fila fali ita-nia emprezáriu sira. Ida-ne'e. Tanba, de vez em quando, sira-nia atividade ne'e taka tanba de'it rekizitus ne'ebé maka hetan husi parte IP ho EP sira-nia. Di'ak, ne'e tuir ha'u-nia, perguntas ba tuir ha'u-nia observasaun iha terrenu, buat ne'e. Entaun, perguntas la iha ne'e? Liuliu ba lisensiamentu ne'e. Tanba lisensa ne'e kan, de vez em quando, sira parte IP ne'e fó impaktu ba emprezáriu sira. Tuir ami peskiza nia observasaun iha terrenu. Ami foti dadus, hanesan iha tinan rua tolu ba kotuk, ha'u la'o hamutuk ho parte Trade Invest, kona-ba monitorizasaun dadus emprezáriu. Iha tinan rua ba kotuk ha'u la'o parte Trade Invest. Obrigadu. Iha sujestaun, di'ak. Di'ak, pergunta ikus husi ha'u, señór diretór. Diretór Trade Invest ne'e hanesan agora daudaun lidera komité tékniku ne'e, Private Investment Commission. Señór bele esplika hela kona-ba komité ne'e durante ne'e halo servisu saida de'it? Komité tékniku PIC ne'e, Private Investment Commission. Sin, komisaun téknika, hanesan ohin ha'u temi ne'e, tuir lei, mandatu lei, bainhira investidór ida submete nia aplikasaun, preenxe ona rekizitu sira-ne'e, ita lori ba komisaun téknika. Komisaun téknika de avaliasaun investimentu privadu. Ok. Entaun, iha ne'ebá, ha'u hanoin ha'u esplika ona katak. Para sira hetan sira-nia lisensa, ne'e? Sin. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu ida. Ha'u fó ezemplu konkretu. Investidór ida, nia mai aplika, depois nia rekizitu sira ami haree, nia tenke ser rejistu tiha iha SERVE, buat hotu loos ona, ami haree katak proposta investimentu ne'e loos ona, ita lori ba komisaun téknika. Komisaun téknika, normalmente, Trade Invest maka sei konvida entidades relevantes sira, haree tuir ninia investimentu ne'e relevánsia ho ministériu ne'ebé. Ok. Ida ba presiza Ministériu Justisa para haree ba rai. Ida ba presiza Ministériu Turizmu, por ezemplu, se karik investimentu iha setór turizmu. Ida ba presiza instituisaun públika balu. Hanesan ANLA, para sai lisensa ambientál. Ida ba presiza, karik presiza mós AIQTL, ita konvida. Ou entidade sira hotu-hotu ne'ebé mak iha ne'ebá. Ita konvida mai, tuir lei, diretór ezekutivu Trade Invest maka prezide. Ok. Komisaun téknika ne'e tuir lei. Diretór ezekutivu mós prezide. I fó opiniaun, empreza halo aprezentasaun, nia proposta investimentu, hotu, entidades relevantes sira-ne'e, sempre ami la husik Ministériu Finansas, Alfándega ho Tributária, tanba sira apply ba izensaun, ne'e? Izensaun taxa. Entaun, ne'ebá, ita fó tempu ba sira. SERVE konfirma katak, oh, empreza ida-ne'e, nia rejistu duni, ne'e, iha loron ida-ne'e, ho ne'e. Depois ita fó fali tempu ba entidades ida hodi halo avalia sira-nia proposta investimentu ne'e. Depois ita avalia hotu, ita fó tempu ba iha entidades governamentais sira-ne'e atu submete fali pareser téknika mai ita. Mai ita analiza pareser téknika, se aseita, aseita, se la aseita, maioria la aseita, iha problema ruma ita tenke hadi'a tiha lai. Menus ida-ne'e, sira fó apoiu tékniku, apoiu, como chama? Fó solusaun. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u bele Di'ak, responde. Ita bele hato'o mensajen ikus hela ba ita-nia emprezáriu sira ne'ebé ke iha rai-laran. Di'ak. Di'ak, ha'u hanoin ha'u-nia mensajen ba setór privadu nasionál, ba ita-nia investidór estranjeiru sira ne'ebé halo ona investimentu ne'e. Ha'u fiar katak ita-boot sira liuliu, ha'u-nia maluk setór privadu nasionál, Ha'u enkoraja ita-boot sira atu halo investimentu. Kapitál ne'ebé mak iha, koko halo investimentu, i iha oportunidade ka prioridade ne'ebé maka governu ne'e promove hela, hanesan ita hatene, indústria manufatureira, agrikultura e peskas, turizmu, ida-ne'e oportunidade ida-ne'e fó ba ita-boot sira. Ha'u enkoraja liuliu ba setór privadu nasionál, ami servisu di'ak tebetebes ho Kámara Komérsiu Indústria, CCI-TL, ho AMTL, ho parseiru dezenvolvimentu balu ne'ebé mak fó apoiu ba setór privadu, Trade Invest iha ne'e, ami prontu apoiu ita-boot sira, atu bele fasilita ita-boot sira investimentu. I ita timoroan mak tenke hatudu uluk ezemplu, ita timoroan mak tenke hahú uluk investe. Agora la'o ona, di'ak hela, mas ita hatudu di'ak liután, ha'u hanoin investór estranjeiru sira bele sai testemuña ba sira, sira bele halo desizaun di'ak ida hodi mai halo investimentu ida ke boot tebes iha ne'e, fó kampu traballu, apoiu ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku. Ha'u hanoin husi ha'u mak ida-ne'e, obrigadu barak. Di'ak, ita-nia aplausu ba señór diretór. Di'ak, maluk sira, Trade Invest Timor-Leste hanesan one stop shop. One stop shop. Ka balkaun úniku ba investidór sira. Oinsá fasilita inskrisaun, oinsá investidór sira sai benefisiáriu ba Timor-Leste nia sistema fiskál, no fasilita mós akordu investimentu espesiál sira. Momentu istóriku ne'ebé Timor-Leste hakat ona mak transforma ninia ekonomia liuhusi investimentu estratéjiku no reforma estruturál. Husi tinan 2024 to'o ohin loron, governu foka ba setór importante hanesan peskas, agrikultura, turizmu, indústria no petróleu, hodi kria kampu servisu no diversifika rendimentu nasionál ne'ebé depende ba rekursu naturál sira. Ho adezaun Timor-Leste nian ba organizasaun rejionál hanesan ASEAN, Trade Invest la'ós de'it hanesan balkaun iha rai-laran, maibé hanesan ponte estratéjika entre investidór rejionál no Estadu, oinsá lori investimentu foun iha enerjia renovavel, turizmu no infraestrutura. Maluk sira, Timor-Leste iha kapasidade atu transforma progresu ohin nian sai kresimentu inkluzivu, sustentável, ne'ebé benefisia ba timoroan hotu. Oinsá kapasidade sira-ne'e sai realidade ba Timor-Leste ida ne'ebé di'ak liu? Iha ita hotu nia kabaas hodi ita hotu bele kontribui. Ha'u Rita Almeida, iha programa Bainaka Kredivel, hato'o obrigada barak ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.